Para o no dogano thanglaijak. Ani bwsa bo tongo, ani logi ni tongo, swkang swkang hinjak. Dogano thangna kuaile sa bo pura sitrai tongkha. Brush pogwi tuphaijak liya. Nari kolomjakmani obo khai pura bwkhwnai se twi tukujak hai. Bui bono swngo twi tukujak da hinwi. Ha, obo da mwnam obo ta tangdi. Papa, bulai ta tangdi. Bui oro, mwnam tor papa. Para. Nana agi tongmani nok tabuk bo swbai kwchwng. Hinkhe tonnai obono tabuk haikhe no tongranai. Hinkhe ta oro ha wakha bai khe obo pura kuchuk wng thangkha aboni bagwi. Tamo hinkhe oro pura level khlaiwi yang twi lama khlaikha babu. Hinkhe amo hai hinwi hinkhe wngkha obo pura kuchuk wng tongkha. Hinkhe abono haikhe narwgwi tonwi rwkha tabuk. Hinkhe ulo nok rok tangkha hinkhe nok tangnani planning tongo babuni oro ha rok wakhajak. Hinkhe abo wngkhonai. Aphuru hwnkhe o nok kam rok nangnai use rok khaimano amo hai hinwi. Tabuk tonwi rwkha nanani hinkhe nana kicha phano sikiriya pama sao. Hinkhe waisa phano mane waphik kaisa poito ketheng sa phano wngya po hinkhe aunty ni saka. Bo khe tamo sikirijak bai phakon swngkhe sikirijak ya hinwi sao. Tabuk borok bo borok kwrwi amai babu hinwi nogo hwnkhe kaka bai kaki hinwi. Bo balang song borok bo Agartala. Hinkhe o Junung bo sob somoi bo ayang Agartala no tongwi o. Hinkhe yang jethani bo. Borok bo nok kwrwi tongjak ya oro. Wngkha bai bo ayang o tongo nurse khai bo, mane part time bo khai ta nurse wngkha ui complete wngkha job to maya kho bai song rok joto kaijak bai kha. Boni buphang tong masa bo Bangalore o wngkha ba. Kolman mara khe nogo thangna kho dogan ta sok pai o. Cholo. Tini khe chwng ojon larima sokpaikha. Tato sal thangkha. Tasing rogo to kisa berai kha, kisa busy bo wng thangkha. Hor tei kisa khe chwng mai chalainai, yango khai ani ama song, chwng borok tong khlai tongo. Jora sao hwnde. Tamo wngkha pa mano. Nokle da nokle pa. Ang yang si yang si la sung. Iko masa tamo. Abo tukra makra mani no mungsa lengo. Tini khe first Durga Puja nainai, hwnkhe ama song o jagani nukha iko, nukjak ba. Joto bwrwi rok kaki, jetha, jethi, hwnkhe pi, hwnkhe ama, hwnkhe auto bai thana hin tongo, kintu nokha khe pura kosom wngsa, watwi wakha to, watwi wakha to thang mangala. Watwi waya khe to thanai. Hwnkhe abono teisa tongo, paso thana hin tongo, auto sajak. Hwnkhe naigena kho, ready wnglai, ready tongya kho, jotono kaki song, ama song, jotono mamui songwi pailaijak thanglaina hinwi. Yang nokha kosom wng tongkha hwnkhe. Watwi je wano sala baba. Watwi wakha ma thangla. Aunty hinwi watwi naising tongo, watwi waya khe thana. Naigena kho, gana gena se nokha kosom. Tabuk se 4:30, 4:30 ni jora hwnkhe pasta tama se lekha kha. Hwnkhe aphuru hwnkhe nainai gena kho. Nari. Nokha gurumani. 100 years old. Chubung di nokha gurumani khna rwgena. Durga Puja. Nokha gurum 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 tongkha. Abono nainai gena kho hwnkhe norok bo choi se naichomni vlog chwng thangkha khe norok phunuknai Gulagati bo thana hin tongo hwnkhe Gulagati bo ang waisa Durga Puja naijakya hwnkhe phunuknai nongno bo ang thangkha khe thai khe to nuglak. 140. Phung kaham jotono lamsogo borok naimung vlog o kha khwlaino jotono kaham wngna hinwi chwngbo kaham no naidi. Hengra bubar bar tongkha. Hengra bubar motomani, motomani hinkhe sab sab ang to hengra bubarni agi cherai phuru mar kheno wngkha subo khum subui kannai sugo chwng. Khum rok sugui khunju rokni kano, tota rokni kano, wngkha amtwi mang, o jagani mang tikra, amtwi hai rok tikli rok khlai kanlai sugo. Motomani naidi chini, obo chwng agi phuru tong phuru ni simi o hengra bubar naidi, ta khe onek bura wngkha, onek kagwi rok se thangkha. Ta khai kwna gidi. Miya khai video bal khai mane aska watwi wa khai chini aro pura thana hinwi sing ready rok wnglaijak ani bwsa to. Ha? Bachaya kho pi baksa. Thulai tongkho. Bwsa. Iko nai. Hengra bubar. Bui ja aigin buja. Buja aigin bana. Photo. Oke, motoman ma hengra bubar. Khosanai rok kwrwi khe na pi tabuk le. Agi rok se chwrai rok phai rok hai khosa laio. Nai motoman ba, om bahai kaisa se. Agini din rok muitu mano, agi chwrai phuru o chwng bwswk, mane hengra bubar khona bagwi chwng pura omtwi o chatai rok rwi tongo, ri rok boi tono ta. Hinkhe jangri lai, omo jangri khe kwlaiya diba. Ta khe to watwi no bar solide phaijak khe jotono kwlai thangbai, mane saka koyekta tongo, kaisa kusu se tongo. Hai khe jotono se kwlai thangbai ja. Kongrai sing tong hang khe. Miya watwi wakha, tai se bwsa phen sargwi thuna thuna hinwi phen sargwi thukha hwnkhe ba kongrai wngkha. Tabuk khe tini khe go thana hinwi tongo Agartala o mwnai songrok. O ani mwnai balang kakani bwsajwk hwnkhe borok bwsajwla bong aro hwnkhe thanai bong nogo thanai se tini hwnkhe scooty bai thanai miya scooty bo servicing khlai rwkha ani logi hwnwi, gabor twi thang khlai rwkha ani bwsa masa hwnkhe tei o tongo chulu masa darani bwsajwla borok khe thangkha. Tini khe bana jora thangnai video paisa naitongni nangno phunukgana. Tini to Durga Puja rok to gurukjak glak to thangnai ako kisa berai rok phaino phaikhe ba jokhon hinwi. Tao thanai ready, ready wngnai tesa tong hwnkhe mairok chajak kho bwsa bachai kho sosanai bono bo. Tabukno kok sai phai ang tongma sono babu songbai bo. Agartala thangnai tonglaio, tabuk to gabor laikha. Tini to obosa. O yakor waisa kwtal chini. Yakor waisa. Hello. Tabuk bono bwkhanai se rarwgranai bo mama bai. Mama. Mwnai sara song nogo sokpaikha, sokpaima to balukha, sokpai ako se town nogo thangkha, mairok chakha, hukha, hinkhe takhuk hor wngwi tongkha, omo watwi bo kisa kisa phaijak. Lengjak town o thangmani bwsano talangwi, hinkhe town o thangwi agwi phaikha, aborok bo tongo. Tamo khe tongbai. Iko, nani oborok buthu ka aswk laijak jotono. Ani logi ni ani bwsa wngkha tongo oro. Boni bara mali. Hwnkhe boni, bini iko bwsajwk bo tongo. Thuna se muchung tongkha ang. Aya, thuna muchung. Thuna khe tongkha. Tini to tini thuna hinwi tongo. O, tei kisa hinwi tongo. Tini Durga Puja tini to beraijak ya hwnkhe o, iko tongo. O kami cafe bok bai gana, ah jaga da thangma hwnwi ya khe. Naigena kukun sir kwrwi kho. Nang thana muchung ya khe thangya, thana muchung khe thanai khe. Rokogena tabuk lang kisa off khlai. Are. Hor thururuk. Ano ready wngbai kha. Chal hwnkhe. Helmet na de. Ai, ni papa ni helmet u tola. O ang khat tola o. Na de, ta khe guli kok lai ni se chek lai chek. Ba, ha? Naigena ta. Maharaj, maro. Phwnangwi maya. Oro ni balang masa no phwnangwi man tei maya khu. Khe to maya no maya, hwnkhe iko. Laka. Oi, oi, sinini tei kisa tong na. Sino long nang ya. Na. Horni 5:30 tam tongo. Iko ani bwsano balang songbai. Aswngbai kana se soya. Scooty bai ta se kai. Aro beraina hwnta aro naijaknai kaham khai ta. Hwnkhe tao ha? Hwnkhe thango ani bwsa khe bini mama songbai se kana kusungbai kaya. Hwnkhe tini sikla sikli chalaijak. Hwnkhe tao bedi thanai. Tani scooty khe khekana. Ha? Scooty tang kheka nini? Ang se khek ma hai ma. Chwngkha tini sikla sikla chalai.